pehmed sinililled pudenevad ema sülle. Väiksed soojad lapsekäed korjasid neid terve päev. Kalmistustest tulvil peod, ema kaelale ta seob. Päevatöödest väsinud pea ema õlale ta seab. Emal silmanurgast pisar mööda põske alla sibab. Argipäeva tööd ja mõtted ununevad mõneks hetkeks. Lapsuke ja ema seal kaelakuti tooli peal. Lapse siirus, ema hool, istuvad nad kõrvu koos. Koos on meil igal pool hea, tegeled olemas
emalt saab selgeks nii numbrid kui tähed, kuidas sa muidu kooli kord lähed. Emalt saab sülle ja kommile lisagi, muide ta sulle on valinud isagi. Emalt saab kiita ja emalt saab laita, keegi sind temast rohkem ei aita. Emalt saab abiga ilmatu muhuga, arsti ei oska nii ravivalt puhuda. Midagi lastelt saab ikka ka ema, lasteta ema ju polekski tema. Mis sa siit ikka siris, mis sa
kevadel on kodu kena, isamaa on ilusaim. kodu andis sulle ema, isalt isamaa sa said. sünniga said kõik, mis oma, kuid mis pole üldse see, mida tuuled korraks toovad. see on sulle päriselt oma kodu, oma valgus, omad lõhnad, oma töö, oma rohi kannab jalgu, oma leiba või ka sööd. oma päevad pikas rodus, oma rõõm ja tasakaal, oma pesa omas kodus, oma kodu omal maal. kevadel on kodu kena, isamaa on ilusaim. kodu andis sulle ema, isalt isamaa sa said. vaatad ringi, veendud üha, see on see, mis tõesti väärt. kevad kodus, kodu püha, oma nurk, maailma pääl. kui ta mul kodutööd teeb, pean ma alati juures istuma. Henri, ei ole vaja kummikuid jalga panna, väljas on kuiv, pool ei ole kusagil. Oh küll, mina juba leian. Tead, ma lugesin hiljuti ajalehest, et aasta jooksul sööb iga inimene tervelt 3 kilo soola. Mis seal imestada enam? Tänase supiga andsid sa meile poole selle aasta kogusest kätte. Meie ajal kuuled ikka ilusat muusikat, sina, Markus, kuuled siit raadiost mingit kilinat ja kolinat. Aga vanaema, praegu käigi raadio. See on ema, kes kõigis miksriga vohukood teeb. Niilis ette. Mulle tundub, et meil on nüüd aeg sinuga nendest meeste ja naiste asjadest rääkida. Jah, ema, mida sa teada tahaksid? Näeme, ma sõidan 1 käsi lahti. Näeme, ma sõidan 2 kätt lahti.
ketta. ema, ärka ruttu, mul on sulle pisut juttu. Kas sa tead, mis päev on täna? Kui ei tea, eks arva ära. Miks ma eile õhtul hilja päris üksi läksin välja? Siis kui sina magasid ja kui ma tulin tagasi, su padja alla toppisin need lilled, mis ma noppisin. Tõuse, torkame nad vette, istume ekraani ette. Telekas siin emakeeles, täna president peab meeles.
halvad heaks. Kes on oma taldrikule sokutanud kõige väiksema portsu, et teised saaks rohkem? Kes on öelnud, lase aga käia, on tegelikult ei tahtnudki seda jäätist. Kes on meid veennud, et koledas Kivilinnas on päris huvitav elada? Kes ohverdas oma parimad rõivad laste piduriieteks? Kes on meid lauluga läbi paduvõima juhatanud? Kes on püüdnud matemaatikaülesannetest aru saada? Kes on alati leidnud mõne mündi meie hoiupõrsasse? Kes on lasknud meil eriarvamusele jääda, kui see on põhjendatud? Kes on lasknud üles kasvada ja laia ilma lennata? Head emadepäeva! You put your left arm in, your left arm out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your right arm in, your right arm out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your left leg in, your left leg out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your right leg in, your right leg out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. You put your whole self in, your whole self out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Wait a minute. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Knees bend, arms stretch, clap, clap, clap. täna õhtul ema on ära ja isa ära on ka. mina pean olema kodus täiesti üksinda. toad on nii hirmus vaiksed ja aeg on nii hirmus pikk. ma seisan akna juures ja ligi näeb hämarik. ja selles hämarikus on äkki teistmoodi kõik. see korter ja see vaikus ja kella tiktak käib. nii imelik on puhvet ja saladuslik säng. ja uued värvid on võtnud kirbumäng. nii kõvasti lööb süda ja põlvedest kaob jõud. ja natuke on põnev ja natuke on nõud. tuld süütamata seista siin keset hämarust ja kuulata samme teisel pool välisust. kui seisatavad nad meie ukse ees, võti tiliseb ja keerab luku sees ja astuvadki sisse mu ema isaga. ma jooksen neile vastu, oi-oi, mis kisaga. Once there was a tree, and she loved a little boy. And every day the boy would come, and he would cut her leaves and make them into crowns and play king of the forest. He would climb up her trunk and swing from her branches and eat apples. And they would play hide and go seek. And when he was tired, he would sleep in her shade.
And the boy loved the tree very much. And The tree was happy. But time went by, and the boy grew older, and the tree was often alone. Till one day the boy came to the tree, and the tree said, "Come, boy, come and climb up my trunk, and swing from my branches, and eat apples, and play in my shades, and be happy." I am too big to climb and play. I want to buy things and have fun. I want some money. "I'm sorry, but I have no money. I have only leaves and apples. Take my apples, boy, and sell them in the city. Then you will have money and you will be happy." And so the boy climbed up the tree and gathered her apples and carried them away. The tree was happy. But the boy stayed away for a long time, and the tree was sad. But then one day the boy came back to the tree, and the tree shook with joy, and she said, "Come, boy, climb up my trunk and swing from my branches and be happy." I am too busy to climb trees. I want the house to keep me warm. I want a wife and I want the children. And so I need a house. Can you give me a house? "I have no house. The forest is my house, but you may cut off my branches and build a house. Then you will be happy." And so the boy cut off her branches and carried them away to build his house. The tree was happy. But the boy stayed away for a long time. And when he came back, the tree was so happy she could hardly speak. "Come, boy, She whispered, come and play." I am too old and sad to play. I want a boat that will take me far away from here. Can you give me a boat? "Cut down my trunk and make a boat. Then you can sail away and be happy." And so the boy cut down her trunk and made a boat and sailed away. And, The tree was happy. but not really. And after a long time, the boy came back again. "I'm sorry, boy, but I have nothing left to give you. My apples are gone. My teeth are too big for apples. My branches are gone. You cannot swing on them. I am too old to swing on branches. My trunk is gone. You cannot climb. I am too tired to climb. I'm sorry. I wish that I could give you something, but I have nothing left. I'm an old stump. I'm sorry." I don't need very much, no. Just quiet place to sit and rest. I am very tired. "Well," said the tree, straightening herself up as much as he could. "Well, an old stump is good for sitting and resting. Come, boy, sit down and rest." And the boy did. On kasvamas kuskil üks pisike puu, ta rohetab võla on habras ja noor. On kasvamas kuskil üks pisike puu, pisile ja pehme veel on tema koor. On kasvamas kuskil üks pisike puu ja kardab see puu kellel raju ja tuult. On kasvamas kuskil üks pisike puu ja vajab see puu sinu sõprust ja hoolt. On kasvamas kuskil üks pisike puu, millel on tüvi ja lühike juur. On kasvamas kuskil üks pisike puu, kes kasvades loodab, et ükskord on suur. On kasvamas kuskil üks pisike puu ja kardab see puu, kellel raju ja tuult. On kasvamas kuskil üks pisike puu ja vajab see puu sinu sõprust ja hoolt. Koristaja on meemaa, kraamib tube, kraamib kööki, samal ajal kokk on tema, kogu perele teeb sööki. ärkad vahel enne koitu, märkad, ema keedab toitu. veel on ema õpetaja, koos meil tähed selgeks saavad,
ema arstki on, kui vaja, ravib terveks muhud, haavad. kui me grippi jäime talvel, istus öösitigi valvel. ema õmblejaks on meile, uued pluusid temad saime, vanad puhtaks pesti eile, ema oli pesunaine. peseb kraamib, päeval öölgi, on meil virk ja väleda, peale selle käib veel töölgi, aga kus, ei mäleta. I said, hey mom, chicka-boom. I said, hey mom, chicka-boom. It's Mother's Day, chicka-boom. It's Mother's Day, chicka-boom. It's Mother's Day, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. It's Mother's Day, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. Hug a mom style. Hug a mom, chicka-boom. Hug a mom, chicka-boom. Hug a mom, chicka-boom. Hug a mom, chicka-boom. Hug a mom, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. Hug a mom, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. I love you style. I love you mom, chicka-boom. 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 I love you mom, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. I love you mom, chicka-rocka, chicka-rocka, chicka-boom. nii, nüüd klõps ja telekas kinni, multikas sai läbi ja nüüd jutustage mulle, mis seal juhtus. Tahaks ka teada. Alguses ta tuli, vaata niimoodi, tsiu, aga siis tegi teised piu-päu. Siis ta läks, vaat nii, tša-tša, rrrr, käis rrrr. Tegid teises, koi-koi-tša. Niu, niu, niu ja lendas edasi. Aga siis tuli see vastik ja tegi aga ta lendas siuh, siuh õhku ja viskas sealt trahv. Nätsake. Jälle pääses piu-piu. Nüüd tulid need trahv. Lolli, ta võttis ja tegi päu-päu. Now mats. oo jah, aitab küll, sain juba aru. oo jah. Electric lights blow my mind, but I feel alright. I never stop, it's how we ride, coming up until we die. You can catch my eye if you wanna fly. I'm so alive. Never stop, it's how we ride, coming up until we die. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. I'm such a star, Queen Boulevard, blaze through the dark. Never stop, it's how we ride, coming up until we die. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. Boys and girls across the world, put it on our dancing shoes. Going to the discotheque, getting high and getting wrecked. I don't wanna go to school, I just wanna break the rules. mina fännan oma ema, emadest on parim tema. ta ämblikmehest vägevam ja nutiseadmest ägedam. mina aitan oma ema, kui maias monka
vaja temal komme kas või mitusada, võin ära süüa riburada. Mina tunnen oma ema, kahjuks tunneb mind ka tema. Näiteks üldse ta ei talu välja mõeldud kõhuvalu. Tühjast jonnist ta ei hooli, minema pean ikka kooli. Ema, näen su silmi, ikka veidi kurbi. Mingi pehme kurbus on su silmades. Sellel kevadel toon sulle pajuurbi, kindlasti toon, kuigi sumpama peaks vees. Sinu sõnad tihti näivad liiga lihtsad. Tavaliseks pean su hellitavat kätt. Mõistan kõik su mõtted, hellad on ja ehtsad. Mõistan olles haige, lauban ja häret. Olen mõelnud sulle õigupoolest vähe. Tegelikult sinust õige vähe tean. Õpetasid mulle esimese tähe. Tähtedeni jõudma iseseisvat pean. Sina oled andnud mulle näo ja elu. Miks küll kauge kurbus on su silme sees? Mida oled mõelnud? Kas su kujutelud saavad ükskord tõeks? Minu silmades